Vatan dep yaşadım, quvetke toldım. Vatan dep bağırdım, Vatan dep soldım. Kim Vatansız olsa, dertke oğraydır, Tamırdan üzülgen qamğaq qoraydır. Böyle Vatan sevgisine bağışlağan sözlerni Şeryan Ali yaza. Bugün Tarih izleri programması ise Qırımnıñ bol yerlerinden birisi Dulat köyüne yol ala. Köy Seyitler rayonınıñ şimaliy-ğarp tarafında yerleşe. Qomşu köyler Qul Tamaq, Baş Qırğız ve Çuçadır. Merkezge qadar olğan mesafe 18 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demir yol ise 8 kilometr uzaqlıqta olğan Qaramin köyünden keçe. Avtobuslar er bir yerden Totanay, Dulat ve Çkalovo yönelişinde qatnay. Köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinde tapmaq mümkün. Qırım hanlığı devrinde Dulat köyü Qarasuvbazar qaymaqanlığına ait olıp, Nasıf qadılığına kirgen. Bunıñ adı evel Dolat köyü bolğan, soñ bunıñ bölümleri bolğan, bu kolhoznıñ merkezi bolğan. Soñ mına bu Şiroko degen köy, bu yerden bir sekiz kilometr bu tarafta. Ana soñ bir dört kilometr bu yaqta taa Qaltamaq degen köy, Lemse köyü. Bu köyniñ de tarihı Lemse köyü bolğan. Lemseler yaşağan mında. Olarnı soñ sürgün etken soñ, soñ başqa halqlar kelgen yaşağanlar. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Tavriya vilâyeti teşkil etilip, köy Or Qapu uyezdine baqqan. 1805 senesi oktâbrniñ 21-inde Dulat köyünde keçirilgen reviziyağa köre doquz azbarda 55 qırımtatarlar yaşağanı qayd etile. Soñ ise vatandaşlarımız Türkiyege icret etüvinen Muhinniñ arbiy haritasında boşağan Dulat olaraq kösterile. Vesiqalarğa köre köyde quyular çoq olğanı kösterile. 1842 senesi ise köy kiçik yer olaraq haritağa kire. Elbette, böyle aldan soñ köy boşay. Amma şimdi közümizni quvandırğan şeylerden birisi, kene de Dulat köyünde endi vatandaşlarımız yaşaylar. Böyle köyniñ eñ esli-başlı insanlarından birisi Abcemil ağadır. Vatandaşımız 1926 senesi Qarasuvbazarnıñ Tayğan köyünde dünyağa kele. Barıp kelemen köyge kimde de yolum tüşkende. Şu köyümizde suvu bar, suvuna işip betimi yuvıp kelemen. Temelimizge barıp dua oqup kelemen. Kolhozçılıq edi bizim balalar. Ekinçilik, kolhozçılıq, ogorodçılıq, bağçalıq edi bizde. Babam kolhoz predsedatelı kolhoz edi. Ana köyümiz balaban tigil edi. Köp bolsa bir 70 qoranta bar edi. Köpüsini hatırlayman taa. Ondan eñ köyniñ büyügi men qaldım şimdi. Qaramanımız bu köyde ösip, ösmürlik çağında evelleri Qırımda toylar ve cıyınlarda iştirak etken. Endi o maalde bu bizim musulman zakonı teren qattı edi, qartlardan qorqa edik. Mına endi cıyınlar bola edi, arepena degen şeyler bola edi o maalde. Arepena demek endi mına yaşlar, qızlar toplanıp köbete, türküler, yüzük oyunları. Ana, ne sırğa oyunları bola edi. Bu başındakisinde endi tararam-mararam oyunlar yoq edi. Ana, köyümizde bayağı men aqranlar bar edi. Ana, quşaq oyunı, yüzük oyunı oynay edi. Eger mınaday bir balaban bir yaramay şeyler etsek, qartlar kelip quvalay edi, yaqmağan. Çoqqa barmay köy halqınıñ ve bütün qırımtatarlarnıñ ayatı bozulıp, sürgünlik kele. 18 mayda men, babam, predsedatelь kolhoz edi, meni oquşqa qoydı, Sevastopolge, korabl kara nesine oquşına qoydı. Bizler üç qoranta, üç semya bölünip kettik üyden, bölündik. Halqnı çıqaracağını bilip, men Sevastopolden bitamine Barınğa qaçıp keldim. Barınğa da kelsem, bitamlar, rahmetler, bitam barında otura edi. Episi aleket, soldatlar. O yerden men qaçıp köyge Tayğanğa keldim. Tayğanğa kelsem, halqnı episini maşinağa yükleyatır ediler. Babam kördi de menim qolumnı böyle silkedi. Kelme dedimi, soldatlar episini maşinağa basıp, endi Sitlerge cönetiyatır ediler. Men de şeerge bir poputnıy maşinanıñ üstüne minip, o maalde men on yedi, on sekiz yaşındaman, Sitlerge keldim. Sitlerge kelip, halqnı tüşürdiler vokzalğa, babam kene kelme dedi. Onı bılay turıp. Anamman ablam. Qarasuv bolnitsasından çıqqanlar hastalıqtan. Men bu yaqtan çıqtım. Babamman bitam, qaynanası evden çıqa, üç bölüm çıqamız. Ana şeerden soñ men kene poputnıy maşinamnıñ altına kelip Canköyge keldim. Canköyge kelsem, babam ayttı, Üseinni, dedi, bolnitsa alıp kettiler, dedi. Üsein qardaşım altı yaşında. Babam kene qoymadı meni vagonğa. Ya ne içün berdiñ, babay, onı, yaş balanı, dedim. Babam ağlap otura, zavallı, şaşqan endi. Qaynanasıman, o, anam yoq, abam yoq, men yoqman, qardaşım yoq. Kettim Canköy bolnitsasına. Barsam, balanı ana koridorğa qoyğanlar, orap, özüni bilmey bala. Qolunı tiydirip olmay sıcağından. Balanı adyalğa oradım, alıp qaçtım balanı vokzalğa. Men de poyezdniñ qatına keldim, cönedi, bala qaldı qolumda. Şu yerde kelip bir qazaq meni alıp ketti, bolnitsağa qoydı. Ana stoyya yazuvlı mende, episi şey. Ana onda bolnitsadan etken soñ, Men de hastalanıp bir ay beş kün bolnitsada cattım Canköyde. Ondan soñ bizni yedi bala bolnitsadan alıp kettiler Tatarskiy gorod Tuymazı degen yerge. Onda dört te beş tanemiz işke yaravlımız. Meni, Abdureşitni, Lömannı, Erecepni degenni ser zavodqa kaçegarlıqqa qoydılar. Ana altın pişirgen zavodqa. Ondan soñ onda men Tuymazı degen şeerge ne alıp, bir kün vıhodnoy alıp Tuymazı degen şeerge çıqtım. Bir maşina kelip artından pip, pip, pip ete. Artından qarasam, Abcemil, Abcemil dep bir kişi baqırdı, qorqa tüştim balam. Ya sen bundan işleysiñ dedi. Bu da bizim köyde Şalqav tirmeni bar edi, eşitse bilesiñler. Onda şofer bolıp çalışqan İvanes degen ermenni meni körip tanıdı. Abcemil dedi, eşitmediñmi dedi, tatarlar qayta eken dedi. Olar o de başlanğan edi de tatarlar qayta dep. Qaytıp keldim Tuymazıdan, bu balalarğa ayttım. Balalar, dedim, bizler bunda qalsaq ölemiz, tatarlar qayta eken, men, davay qaçayıq zavoddan, dedim men. Yaşırmayman. Yoq, bir yağa ketmeymiz, dedi. Men gece Üsein qardaşımnı alıp, Tuymazı stantsiyadağa minip, qaçtım zavoddan. Yaşırmayman. Eki ay yürip, Canköyge keldim. Qardaşım alıp, detdomğa bereler. Men qıdıraman, bir apte, eki apte qıdırıp, qardaşım kene alıp qaçaman. Qardaşım bir yerge qaldırmadım. Neticede kene vatandaşımız Qırımda olğanında Tayğan köyüne qaytıp bara. Anda gizli yaşay, soñ ise babasından mındaki qomşularına bir mektüp kele. O kâğıtta babası Özbekistanğa tüşkeni, adresi kösterile. Bunı oquğan qaramanımız Qarasuvbazarğa barıp, Qırımda olğanı aqqında haber ete. Subetten soñ Özbekistanğa bedava bilet artından çapqalay. Ana endi keldim Sitler stantsiyasına, qatıp ketecem tüşünip oturaman. Bir leytenant keldi, omuzımdan tuttı. Ah, dedim, kene qolğa tüştim. Şo dumayte, kuda yet, dedi. Qolumda endi barına köre çemedan, qardaşım qatımda, Üsein. Men dedim, Özbekistan ketemen, dedim. O, dedi, daleko, dedi. Biletiñ barmı? Mına, dedim, proyezdnoyım bar. Ta qaşıq-qaşıq. Bu maña ayttı, day mene bilet, dedi, ya tebe po-drugomu sdelаю, çerez parom sdelаю, dedi. Berdim, men biletim oldı. Bu meni alıp ketti üylerine. Mama, dedi, prigotov şto-nibud, dedi, vot vas gosti dedi. O dedi, men malğoz olma. Soñ bu maña kartoçkasını berdi. Men de apaqayım de qarşıda MTSde maşinistka bolıp çalışa dedi. Kak eto tak dedim, tı je russkiy dedim. O dedi, anasınıñ familiyasına bolğan eki balanı vıslat ettiler dedi, o yaqa dedi. Barsañ dedi, kirersiñ dedi. Ana şaytip bir aftada men bardım Şahrzapqa, balam. Bunıñ apayınıñ üyüne kirdim. Maşinkaman çalışıp otura. Segodnâ direktor netu dedi. Ya direktor meni ne nado, vı nujna mne dedim. Mına kartoçkanı körsettim, baba ökürdi, cıladı. Şeerde meni quçaqlap alıp ketti üylerine. Neticede vatandaşımız er vaqıt Qırım dep kene ana toprağına qaytmağa özüne söz bere. Vapşe Qırımğa keldim, balam. 79-da yol aldım men mında. 79-da yol aldım men Qırımda. Menim mında körsetmegen künüm qalmadı bunda. Üç ay üy qıdırıp yürdim. Sadovoydan kelip bir üy aldım. Dogovor ettik. Apaqa ayttı, yarın qızım kelsin dedi. Ondan soñ diyeceğim, o yerde meni sürgün ettiler, üyni aldırmadılar maña. Yedi meclis, beş meclise kelip meni alıp ketip qapadılar şu yerde. Sitler bolnitsasına, Qarasuv nesine alıp ketip meni dört kün, beş kün qapadılar, çıqarmadılar. O yerde bir denesi leytenant çıqarıp pistoletini tegeçil attı. Ana o yerde biraz talaştıq men. O meni iterdi, men onı iterdim, pagon izi qolumda qaldı. Meni alıp ketip qapadılar. Beş künden soñ menim qoluma küşen qoyıp, Yeniçköy rayonına taşlap qayttı bular, ştob vasa duha ne bylo zdes dep. Ana onda qızlar, balalar episi gençler, oquşını bitirgen ediler, onda işke kirdi olar. Men Vatan dep, mında öleyim dep, Canköy rayonına Prostoyno köyüne kelip üy aldım. Ondan soñ Prostoydan bu yaqqa köçip yaşap yüremen. Böyle tariflerden soñ bizim insanlarımız nasıl etip kene Qırım dep küreşip yaşağanlarını añlaysıñ. Abcemil ağa ise 94 yaşında olıp, ana topraqtan küç ala. Az bağarığamız, bağ-bağçalıq, Babam da saçqanda olsun da dep, Anem de meni ne qarğayısın, Yaş ömüriñden az olsun dep. Anem de meni ne qarğayısın, Yaş ömüriñden az olsun dep. Qarğamadan anem, sen qarğama, Soñra da peşmandan olursıñ. Ölip de qara yerge de kirsem, Balam da qayda dep ağlarsıñ. Qaramanımıznıñ arqadaşı Vaspiye hanım oña er vaqıt tayanç ola. Vatandaşımızğa bu köyni begenesiñizmi degen sualge böyle cevap aldım. Begenmeyik, birlikmiz, Allağa şükür. Yaşlar, qartlar bunda, nu, qartlar, koneçno, yoq, az qaldı qartlardan, bizler bir qaç semya. Ana, yaşlar köp, Allağa şükür, birlikmiz, yahşımız, yaşaymız işte, mına sekiz yıl oldı bunda kelgenimiz, bu evde yaşağanımız. On sekiz yıl obşim nemede yaşağanımız, Zorkinada. 1886 senesi qırımtatarlarnıñ yerine almanlar köçürip ketirile. Bu koloniyanıñ adı Blümental ola, anda 92 insan olıp yigirmi hocalıq teşkil etilgen. Aynı senelerde köyde mektep te çalışqanı qayd etile. Elbette, şimdi de köyde alman evlerini tapmaq mümkün. Eski mektep binası ise şimdi camige çevirildi. Sekizinci sınıfqaça bu mektepte oquğanlar balalar. Soñ ana bu qoşna kolhoznıñ Mihalovka degen köyüne barıp, anda da eki yıl oqup mektepni bitirgenler. Tarihı şunday. Mında bizni kelgen vaqtımızda cemaatımız yaşadı mında. Çünki mana bu bana aytqanımday kolhozğa kelgen mana bu yaşlar komandirovıçnıy bu almasını, pomidorını, başqa şeylerni cıymağa yardım etken yaşlarnı bu obşjita bolğan. Mında da şunıñ bir bölümleri boş bolğan yerlerde bizim halqımız yaşadı. Soñ yavaş-yavaş kolhoz coyulğan soñ bizim halqlarğa berildiler. Er bir közünde bizim halqtan yaşadı. Şimdi ise bütün balaban binanıñ tek eki odası cami olaraq çalışa. Bizde mında şimdi bizni bütün mana bu yaqında remont etip oldıq, mana bu eki közüni özümizniñ cemaatımıznen cami ettik. Cami bolğanı endi buna 20 yıl boldı, bu binanıñ cami bolğanı. Birinci camimiz bizni halqnıñ küçümen qurulğanı Qaltamaq degen köyümizde. Soñ uzaqlıq etti, avalar yağğan vaqtı bola, suvuq bola, baralmaysıñ. Soñ bunı bizni başlıqlarımız. Nazim ağa bar edi, rahmetli oldılar. Ana olar cemaatman kelişip, başlıqlarman o camini alıp berdiler bizge. Şimdi namazğa bir on beş kişi kele, cuma namazına on beş kişi kele, a bayram namazlarında qırq, ellige yaqın adam ola. Bu işlerniñ sırasında azbardaki yeşillikler közleriñizni quvandıra. Vatandaşlarımız birleşip, kelecek nesil içün yaş tereklerni oturttılar. Ondan ğayrı, on sekizinci mayıs, yani sürgünlikke bağışlanğan abide kirgeniñiznen közüñizge tüşe. Mında, elbette, aynı künge bağışlanğan tedbirler de keçirile. Yaqında nima bu selsovetimizni Nesimen bu yardımıman bu binanı bizge başta arendağa berdiler, soñda endi bizge berdiler oformить etip almağa da mana 22 biñ şimdi aqça halqtan cıyıla. Sağ bolsun halqlar cemaat bereler 50 gümüş, 100 gümüşten ayına ana camige yardım dep. Bu da azlıq ete. Şimdi mana bir 37 biñ aqça cıyıldı. O azlıq ete. Bu oformleniyesi degende yeri bar, binasınıñ özüni buzmağa, yasamağa degen oğa aqça, çoq aqça kerek. Endi bizlerge şu çetten bir sponsorlar, Alla yoluna bir ihsan etken kişiler bolsa, yardım etseler yahşı bolar edi, deymen. Cemaat da şunı istey. Endi Alla yoluna yardım etkenlerge de Alla Teala Bu ebediy dünyağa barğanımızda olarğa da cennetni qapılarını açar eken, em de cennetinde yerlerini nasip eter eken degen Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde oquymız degen. Alla yardımcı bolsun. Ondan ğayrı, daa çoq paralar yañı arzu etken camige kerek, dey köy din cemiyetiniñ reisi Refat ağa. Bu proyektni mına bu yıl bizge müftiyat tarafından Alim degen dostumız çizip azırlap berdi. Mına bu yer, zdaniyanı biz aldıq, yerlerini de alğan edik. Endi şoğa bir proyekt doğru kerek bolğan edi. Alim bizge yardım berdi, sağ bolsun. Mına bu camini qaldırıp, bu betinden, içkeri betinden bu proyekt boyunca qurmağa bir azırlıq köremiz şimdi. Caminiñ içine kirseñiz, elbette, birinciden mında olğan temizlik közüñizni quvandıra. Köyde yaşağan er bir insan bu binağa öz issesini qoşa. Cemaatımız qışın-yazın er daim mana cuma namazlarını qaldırmaylar, qaldırmaylar, mana şu cuma namazına kelsin dep, mına qışta suvuq bolmasın dep pollarını azğana uteplat ettik, sıcaq pol. Üç fazalı svet ötkerdik. Pollar mına şuman qızıy, cuma künleri yağamız, başqa künleri kerek etmeymiz. Minderlerni mına şu özümizden, mına şu cemaatımızden o yaqtan bu yaqtan kelgen materiallardan portnihamız bar. Şu portnihamız bizge tikip azırlap berdi. Elbette, er bir köy sakininiñ göñlüni kötergen tedbirler de aynı yerde keçirile. Köylerde asılında mına Qıdırlez bayramını etemiz, soñ o Qurban bayramını etemiz. Mına şu camimizniñ aldında azğın salqın, salqın yerler bar. Özümizni alay şeylerimiz yeterli, qazan çölmeklerimiz bar, povorlarımız bar. Sağ bolsunlar, kelip bayramnı yaraştıramız. Cemaat toplana, yaş bala, çığa alayı. Şu qolumızdan kelgende adetimizni etemiz. 1887 senesi insanlarnıñ sayısı 113-ke yete. Sovet Birligi vaqtında ise volost sisteması yoq etile. Köy Canköy rayonına kirip başlay. 1926 senesi Dulat köyünde 43 azbarda 206 insan yaşağanı qayd etile. Olar alman, rus, ukrain milletleri olğanları vesiqalarda qala. Aynı senede kolhoz öz işini başlay. 1930 senesi Dulat köyü ise Büyükonlar rayonına baqa. Şimdi köyde yaşağan eñ esli-başlı insanlardan birisi Zevri ağadır. Vatandaşımız Qarasuvbazar rayonında 1933 senesi doğıp, öz balalığını böyle hatırlay. Kolhozğa çalışqan, kolhozğa, o qarar kolhoz bolğan. Tütünge çalışa ediler de. Tütün sıra ana tütün cıya ediler, tütünni ana nege tabaqqa ötkezip çıqara ediler saraydan kündüzi, gecesi sarayğa kirdirip cıya ediler, şulay çalışa ediler de. Zevri ağa eñ deşetli sürgünlik künlerini de öz başından keçirdi. Bir şeylerni cıyıştırğanmı, yoqmı, bir Qurannı alğanlar, alğanları Quran. Bir küçü yetkenleri üyde ep şeyleri qalğan. Bir, bir dane sıyırımız bar edi, eki dane qoyumız bar edi, olar qaldı. Ana, anam süyrep çıqtı. Ondan soñ Qaltada bir Top terek degen yer bar edi, bir keçe onda cattıq suvuqqa. Bu yaqqa cibermediler, soñ qaytarmadı üyge. Bir soyları barıp, üylerine barıp, avır-şuberini alıp kelgenler, bolğan, bizler alalmadıq, bir şey de alalmadıq. Men endi yaş bolğanman o arada. Doquz bolğanmı, sekiz yaşında bolğanman amma köp şeyni köp añlamağanmız o arada. Qaramanımız uzaq Özbekistan çöllerinde yaşap, Qırım, Qarasuvbazar aqqında arzu ete edi. Bu qayğılarnı körgen oğlanları Qırımğa kelip, ev aqqında tüşüneler. Ana, balalar kelip, bizler Özbekistanda qaldıq, balaban oğlumız kelip şu üyni alğan. Soñra mana vremenkamız bar, vremenkanı salğanlar, bizler endi er kes ketken soñ biz de ketkimiz kele edi bu yaqqa. Ana Vatanğa barayıq deymiz. Bizi arqadaşımız toqtap tur dey, bu bular kâğıt yazalar, ya cemaat kelip kete de mında. Ta üy qurumay saldıq deyler, bizni aşığaman, işte vazgeçtik. Endi Qırım degen soñ, köp bilmesek de, Qırımğa aves etemiz dep cöneymiz dedik de, Qırımğa kelgimiz keldi. Şimdi qaramanımız ömür arqadaşınen öz tamır köyünde olmasa da, Qırımda balalarınıñ yanında yaşaylar. Özümizniñ köyümizge barmadıq, endi mında kelip qaldıq. Yaşaymız mına, balamız bar, mana altı tane, eki oğlumız bar, dört qızımız bar, Allağa şükür, üylü, caylı, torunlar bar, nevaralarımız bar degendey. On bir dane torunım bar, bir dane çevaramız bar, Allağa şükür. 1940 senesi köy şurası olıp, Dulatta 278 insan yaşağanı vesiqalarda qalğan. 1941 senesi avgustnıñ on sekizinde Qırım almanları Stavropol ülkesine, Sibirge ve Qazahstanğa sürgün etileler. Köyge birinci kelgen insanlardan birisi Leniye hanımdır. Vatandaşımız 1960 senesi Qaşqadarya vilâyetiniñ Şahrizab şeerinde dünyağa kelse de, bütün vaqıt Qırım aqqında meraqlana edi. Köy bek dülber köy edi, bay köy edi. Sadı, ogorod, ovoşevodstvo, vse bylo v dostatke. Özüm de kelgenimnen işke kirdim garajda, dispetçer garaja işledim. Drujnıy, halqı, urusı da, tatarı da, epsimiz bek drujno yaşaymız köyde. Gaz yoq, problema gazda, suvı, mına şimdi suvı yahşı, künde bola suv, başta çekişe edik, eki saat bere edi suvnı, a şimdi künde suvı bar, asfalt, ne yolları, balçıq yoq. No, to problema gaz, vot, gaz da bolsa, soñ daa yahşı bolacaq. Şimdi Leniye hanımnıñ torunları bu köyde ösip, yañı Dulat tarihını yazacaqlar. Yaş nesil içün bilgi bergen mektep köyge kirgeniñiznen közüñizge tüşe. Bu yerde qırımtatar tili ve edebiyatı derslerini Elvina hanım alıp bara. Balalıqtan ana tilinde laf etemiz. Üyümizde anamman, babamman, qartanam, qartbabam ana tilim işte begene edim. Em mektepte de begene edim oqumağa. Soñ ise endi qayda baracağım seçmege bardım Aqmescitke. Anda bardım TUNUğa. Bek begendim universitetni, fakultetni, ocalarnı kördim, begendim. Şu sebepten de oqumağa kirdim. Ocamızdan dersler nasıl tarzda ötkerile degen sualge böyle cevap aldım. Predmet olaraq alıp barıla, cedvelde olar turalar. Em birinci dersten başlana, altıncı, yedinci derslergece keçe. Mına şimdi yañı kitaplar çıqtı, olar, nu, er bir sınıfta bir dane, eki dane yetişmey. Amma men olarnı kserokopiya ya da yapam, ya da fotografiya sürette yollaymız talebelerimizge. Elvina hanımnıñ sözlerine köre, tilge aves evde, ana-baba, qorantadan soñ ocadan başlana eken. Men bellesem, evde laf etseler, soñ bir şey olacaqlar. Mınday mektebimizde, no, asıl mekteplerde bir saat, eki saat berile. Bu vaqıt olaraq olar ögrenmeyler, olar tek tanışalar, nasıl yazıla bu söz ya da o cümle, amma mınday serbest laf etmege olar ögrenmezler. Cenkten soñ Ukraina vilâyetinden insanlarnı bu yerlerge ketireler. 1945 senesi avgustnıñ 21-inde Dulat Zorkin adına çevirile. Şimdi aynı köyde öz ayatını yañıdan başlağan insanlardan birisi Bahtlı hanımdır. Vatandaşımız er vaqıt özüni işke bağışlap, bostannı pek seve. Bek yahşı yer bizge yaqtı, Qırım bek aruy dep nettik, Allağa şükür, caylaştıq, eyler aldıq. Ana, eylerimiz ebet kiçkene edi, balabanlaştırdıq. Ana, beş balaman keldik, beş balanıyam bu yerde östürdik, o, net, üylendirdik. Ana, endi şimdi 16 torunım, bir dane torunçem bar, Allağa şükür. Episi aqay, balalarım üyli-caylı, yahşı yaşaylar. Şimdi halqımız köbünce parnikte, bu yerde. Teplitsada işleyler, ana, hıyardır, pomidordır, yüzüm neleri bar, ana şunday şu yerде çalışa. Onı bizni iyden kelip alıp keteler. Topraq yahşı, suv da aruv olacaq işte. Kolhoznıñ suvundan faydalanamız. Evelleri er bir şey suvarıla edi, çölde buğdaylarğaça suvarıla edi, yüzümler suvarıla edi. Şimdi yoq olar episi, ebet. Elbette, köyde er bir qorantanıñ ayatı pek meraqlı. Mında er kes çalışa. Halqımızda aytqanları kibi, işniñ başı sağlıqtır. Elbette, çoq areket etken insan neticege irişe. Eñ müimi, elbette, sağlıq olsun. Umumen köy ayatına qaytsaq, aynı vaqıtta mında doquz soqaqta 450-ge qadar qoranta yaşay, olardan 150-ge yaqını qırımtatarlardır. Men isterim menim yurtum menimki olsun. Men isterim ana yurtum dostlarğa külsin. Men isterim arzularım açsınlar qanat. Men isterim bu ülkede olsun şeñ ayat. Men isterim musafirler kelsinler mında. Ableziz Veliyev.